martangiang mahita. Ale Tuhan debata Jehovah, mauliate madiho Tuhan, na mangaramoti parngoluon nami sahat tutikyon. Tuhan, tangihonon nami mahatam na badiai, homa na manguka rohanami di bagasa toddi mi toddi na badia. Asa taka sutangi hokami, jala taka sujalohami, hatam na badiai. Asi maroham Tuhan. Amin. Horas madihita sude. Huria nahina holongan ni Tuhata. Turpuk jamita di mingguta sadarion. Minggu kantate. Namar lapatan edde hokamuma di Jehovah edde na ibaru. Imana tarsurat. Di buku ulau ni apostel bidu 10 sada. Mamuka sian ayat sada, sahatu ayat 10 walu. Tapai huti hukma di rohata, songonomma didok. Alai di bege apostel dohot akadongan na di Judea ima, naung dohot dohape halak si pelebegu, majakon hatani debata. Gabe di badai akan aporsea sian Yahudi ima si Petrus dung nakok ibana tu Jerusalem akanin nama. Bongok doho hape tu akahalak naso tarsunat jala rak mangat doho nasida. Alai jojor siam mula nama di patorang si Petrus nama sai nin nama. Ujuna martangia ngau di huta Joppe, huidama di bagasa todiku, mijur sada inganan na bidang, nama ropak suhi, tartatan sian gijang rodi jolokku. Dungi dina hupanok noti i, huidama disi aka siopat pat na ditano, aka binatang, dohot aka nama jirir, rodi aka pidong namar tonga-tonga langit. Jadi hubegema suara nama dok tuau. Hehe maho Petrus, seati ma pangam ma. Alai nikuma, toka Tuhan. Aidang dung hudai naramon, manang naso ias. Alai manggalusi masuarai padua halihon siag gijang. Unang ramon dok naung ni iasan ni debata. Rodi toluhali do masa songoni dungi ditai masa luhut nai muse tu gijang. Dungi tongon dinasa tokkini jongjong matoluhalak di jolo ni jabu inganan nami. Akan disuruh sian Kesarea madapotonau. Alai di doktor di ima tuau. Naso jadi ganggu rohaku madongani nasida. Alai aku pudo dongan na onomon. Jadi hubongoti hami ma jabu ni halaki. Diberita hom tuhami. Naung ni idana suruh-suruani jongjong di bagasa jabuna nama doktu ibana suruh matu huta Joppe majou si Simon namar goar Petrus hata honon ni ido tuho hata natau palua hoko rodi sadok isi ni jabung alai mamuka dope au marjamita disi gabe songgok matod di parbadia tunasida songon na tuhita di mulanai disi mahuingot hata ni tuhani nani dot nai ai do didihon si Johannes alai tod di parbadia do didihonon tuhamu atong tung margogo maau mangabat debata anggodos do hape silua nabi nasabasa honni debata tunasida songon natuhita akan naung gabe porsea di Tuhan Yesus Kristus dung di bege nasida hatai hohombema gabe dipuji ma debata akanin nama
Asa dohot do hape tu halak si pelebegu dilehot debata hamu baon ni roha asa mangolu. Ima sahakna. Huria na hinaholongan ni Tuhatta, manusia paling senang membangun tembok pemisah yang memisahkan dirinya dengan orang lain. Membangun sikap negatif yang menyatakan bahwa dirinya lebih unggul dari yang lain. Bangsanya, sukunya, bahkan gerejanya dianggap lebih baik dari yang lain. Huria na hinaholongan ni Tuhatta, songonido nang namasa diturpuk jami taon. Bangsa Yahudi menganggap dirinya lebih unggul dari bangsa lain, yaitu bangsa non-Yahudi. Lalu muncullah tembok pemisah di antara mereka. Jala imana macai togu ditiup palak Jahudi namadok. Holanda sida do namad dapot taluaun siad debata. Nasida do bangsona terpiliti dibaheni dang rikot bangsona asing ditogi hom masuk tu bagasan haluaun nasian debata. Huria na hinaholongan ni Tuhatta, alani ima disungguli jami taok kita asa tapuji Tuhani ala dilehot tuhita asini rohana na dipatuduhon dingulutta diragam nita dahalongangan dohot pangurupionna. Hobartusido na pinasahat ni turpu jami taon. Dipuji na torop Tuhani ala patar tuaka na toropi. Jamita ni si Petrus namadok na dohot dohape halak na so Jahudi dihaholongi Tuhani. Jala taruli dihaluaun nasian Tuhani. Hobar doi tu minggut takan tate na mangarau kita mangidehon ede nai baru di Tuhani. Alani i ta edehon ma Tuhani marhite na perjolo. Ala sai martaba-taba na porsea di Yesus. Ta edehon Tuhani ala sai martaba-taba na porsea di Yesus. Tapuji Tuhani molo sai martaba-taba akan na porsea di Yesus. Di ayat sada takas do di patorang merasa keberatan bahkan di orai nasida si Petrus ala ditogi ho si Petrus sahalak sian si pelebegu majalo haluaon nasiat debata. Barani do si Petrus madok na parsido do halak na asing di haluaoni. Manabay bilangan ni na porsea di Yesus totu marukil do si Petrus di hati-hai ala saimian jala berkembang do kebiasaan-kebiasaan nasodenggan di rues ni Huria hati-hai. Mereka hidup dalam kebiasaan-kebiasaan yang tidak baik dan sayangnya lagi kebiasaan buruk itu seringkali berulang dalam sejarah kehidupan manusia termasuk di Parnguluota di Partikianon. Ahamai kebiasaan buruki. Biasa ribut dan akhirnya pecah. Pecah karena hal-hal yang sebetulnya tidak perlu diributkan. Sona dipatorang di ayat tului. Betapa marahnya mereka karena Petrus masuk ke rumah orang-orang yang bukan Yahudi. Itu baru masuk saja loh. Mereka sudah ribut.
belum tentu apa yang mereka pikirkan terjadi. Yang paling penting, mereka lupa bahwa mereka itu saudara. Sama seperti sepasang suami istri sedang berjalan di taman. Tiba-tiba istrinya bilang, "Sayang, itu seekor angsa." Lalu suaminya bilang, "Bukan sayang, itu bebek. Ujungnya ribut ma. Nasida holan alani masalah angsa dohot bebeki." Tetapi tiba-tiba sang suami berpikir demikian. Buat apa saya ribut dengan istriku tercinta ini hanya karena masalah bebek atau angsa? Lalu dia pun berkata, "Oke sayang, kau memang benar. Itu adalah angsa." Yang seringkali dibutuhkan adalah sedikit pengorbanan. Sedikit pengorbanan untuk mempertahankan hubungan yang telah terjadi. Lalu kebiasaan buruk yang kedua adalah kebiasaan menghalalkan yang haram dan mengharamkan yang haram. Dalam ayat 9 dikatakan, apa yang dinyatakan halal oleh Allah tidak boleh kau nyatakan haram. Korupsi, memakai jalan pintas, dan lain-lain. Songon natar surat di Matius 15 ayat 10 saja. Dajok do tabige komentar sirruasi madok songonon. Paso mai jamitai. Ia dalat tu benua gijang di patigor-tigor ho. Dalan nitanom di barbari ho. Dajok doi tangihon alani i aka amang inang halak namarede di Tuhani pasohon kebiasaan buruk na jot masa di nguluna. Na peduehon ta edehon ma Tuhani ala toktong rohana di aka perdosa. Tapuji Tuhani ala dang mardia iber holong ni rohana tu sadok jolma. Dang holat tu halak Jahudi di lehon hamu baun ni rohai asa mangolu. Dohot do nang tu halak naso Jahudi. Marite na songgop to di parbadia tu akka barbegu di huta joppe uju marjamita si Petrus patar matu na toropi na diha holongi debatado akka perdosa. Holong ni rohani debata tu akka perdosa na pinapatar na tu akka na toropi mangojar rohana sida memuji Tuhani. Alani i heado gabe perdebatan sahat tu tikion. Taringot tu orang Batak sebagai pemakan manusia. Alai molo husuku kita sonari. Apakah orang Batak masih memakan manusia sampai saat ini? Totu elusna dang. Alai buasa molo merbeda sayolor betadok. Sohualakko innahita. Berarti toho dope sialang jolma halak Batak. Hamuna saupu boy do hil innamu se. Amang jotahe. Heado adong cerita orang Batak yang sedang menunggu metro mini. Lalu berdiri suku yang lain di sampingnya dan bertanya,
Orang Batak ya Om? Dia Lucy. Iya, kenapa rupanya? Saya ingin tanya saja, apa betul anjing dimakan? Babi dimakan? Roma amat tai dia Lucy mah. Ya, yang belum laparnya aku. Kalau enggak, kau pun kumakannya. Innama mangalusi. Alani huria nahi naholongan ni tuhata. Unang be sailohot tita. Di pamikirion nasi songoni. Alani molo diturpukon mubasi pelebegui gabe porsea dungi bertobat. 3 hal yang harus kita hidupi dalam pertobatan kita. Yang pertama, tetaplah percaya. Yang kedua, hidup baru. Lalu yang ketiga, dibenarkan. Alani takas dipaingot tuhat tahita sadarion. Halak namar kantate ima halak nama jakot todini Tuhani asa margogo mangolu di bagasan hai baruhon. Alani toktong dipuji-puji ibana Tuhani. Toktong ibana memuji Tuhani. Na parjolo asai ala martaba-taba na porsea di Yesus. Dengan menghilangkan kebiasaan jelek. Biasa ribut dan akhirnya pecah. Biasa menghalalkan yang haram dan mengharamkan yang halal. Lalu yang terakhir, ala holong ni rohani debata diaka berdosa. Amin. Martangi yang mahita. Tuhan maulia tema di holongmu Tuhami. Marhite hatam na badiai na kutangi hokami. Na mangajari jala paingotok kami. Asa manok tok kami memujiho. Mangedehon holong ni roham. Di pardalanan ni ngulu nami. Marhite-hite na paubahon roha pangalaho. Dohot akka parulaw nami. Na maralo tulomo ni roham. Sungguli kami Tuhan, paingot kami Tuhan, di bagasa todimi, ay gok hakurangal do ngulunami, gok hagaleod do ngulunami, jala singgip do kami, tuak karagam ni akka parmaraan. Asima roham Tuhan, tangihom mapangiduan namion, mangasahon Kristus Yesus Tuhan nami. Amin.